Ndabaramukije abandi ndabahaye mwiriwe bivanye naho muherereye. Niteka n'umunezero ntangere byo gusubira kwa namwe mweba nkwanyi mukurikira iyi mboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV. Imboneshakure imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Twibanda ku makuru abari kuvugwa cane cane gateka kazibano, abari kuvugwa mu butungane, abari kuvugwa muri politike, abari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi, abari kuvugwa mu makungu ndetse n'andi yose mutamenye mwanyegejwe turatohoza amaze tukabaha ido nido. Hari amakuru menshi ahambaye tugira ngo tubashikirize ajanye n'urupfu rw'umuhisi Liyetona Generali Adolphe Nshimirimana ndetse n'abagize uruhara rukomeye cyane mu iyicwa ry'umuhisi Liyetona Generali Adolphe Nshimirimana. Ni amakuru ahambaye twavanye muri bamwe begereye ubutegetsi bwa General Evariste Ndayishimiye ndetse na bamwe mu banyepolitike bacukumbuzi cyaba cyarishe umuhisi Adolphe Nshimirimana. Nibyo tugira ngo tubashikirize mano makuru yacu. Wifuza kuzajya mu mbere bashikirwa n'amakuru n'ibiganiro utaronka handi, icyo usabwa nta kindi byonda kuri sabone kugira ngo uko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba wa mbere mu gushikirwa nabyo. Mu gihe umugambwe CNDD-FDD uheruka kwibuka ubugira indwi igandagurwa rya Liyetona Generali Adolphe Nshimirimana, hariho abanyagihugu batazi kugeza ubu icatumye urya mutego uba hamwe n'abateze uwo yahoze arongoye igendereza. Ariko aravuga ibijanye n'abamugandaguye umunsi wo kumwibuka. Umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi yasiguye ko Adolphe yakoraniwe n'abantu benshi bari bashigikiwe n'abazungu, aza gushimika ku mutego wahitanye uwo batazira muremure. Abasirikare b'igihugu hamwe n'abasivile nibo bagandaguye Adolphe Nshimirimana kubw'amasoko yacu. Muri abo basirikare harimwo abasirikare bakomeye cyane n'ubu ngubu binyegeje mu butegetsi bwa Evariste Ndayishimiye, ariko ntago bigeze bahanwa. Abo barundi bava mu mirwi itandukanye bateguye iryo gandagurwa babona ko Adolphe Nshimirimana yari inkingi ikomeye y'ubutegetsi bwa Nkurunziza. Ubutegetsi babona ko bwarangwa no kwica, kunyuruza, gufata agasakisaki abanyagihugu, kubaboreza igufa hamwe n'ayandi mabi menshi cyane yagiye akorwa ku butegetsi bw'umuhisi Petero Nkurunziza. Aribyo byatumye igihugu c'u Burundi kigumya kujya mu kaga gakomeye cyane, harimo no kuboreza igufa abanyagihugu hamwe n'ayandi mabi yagwiraranye cyane igihe atanguye kwiyamiriza ikiringo ca gatatu c'umukuru w'igihugu ariwe Petero Nkurunziza, kuko murabizi ko yashakaga kwiyongera ikiringo ca gatatu n'ubundi araciyongera, ariko byateje ikibazo gikomeye cyane ngaha mu gihugu c'u Burundi, ari naho indiri z'abarundi zahunze igihugu kugeza n'ubu ngubu. Evariste Ndayishimiye ntago yemera ko zitahuka, ahubwo babandanya kubarungikira imbonerakure kugira ngo zijye kubagandagurira aho bahungiye. Abo basirikare ba leta hamwe n'abo banyagihugu b'abasivile babona ko kandi Adolphe Nshimirimana yagize ruhara ntangere mwiburizwamo ry'ihirikwa ry'ubutegetsi kwa 13 Rusama mu mwaka wa 2015. Iyicwa rya Adolphe Nshimirimana rero kuri bo ryasigura ko ari uguca intege abari bafise intumbero kwigumiriza ku butegetsi, babandanya bacinyiza n'umunyagihugu kandi bakabandanya kwica bataturanije, bakabandanya gukora amabi menshi atandukanye ngaha mu gihugu c'u Burundi. Urumva ko igandagurwa rya Adolphe Nshimirimana yagaragara ko akomeye cyane mu butegetsi bw'umuhisi Petero Nkurunziza, ryari igisubizo cy'abagerageje gutembagaza ubutegetsi mu mwaka wa 2015, ndetse n'abandi barundi bari bababajwe n'ibiriko birabera mu Burundi. Ariko bikanavuga ko n'abasirikare bari mu gisoda ico gihe aribo bagize uruhara ntangere mu igandagurwa ry'umuhisi Adolphe Nshimirimana, kuko uravye uburyo ki igitero camuhitanye cyateguye biraboneka ko rwose abasoda bakomakomeye ngaha mu gihugu c'u Burundi uwo mugambi bose bari bawuzi, kuko uko byateguwe byaragaragaraga ko ari igitero cyateguwe ku buryo buhambaye cyane kandi kigategurwa n'abasirikare bafise imyitozo yo ku rwego rwo hejuru. Uwa kabiri Myandagaro 2015, umunsi nyawo umuhisi Adolphe Nshimirimana agandagurwa. Uwo munsi Liyetona Generali Adolphe Nshimirimana yategerezwa kuja mu nama yari yatunganijwe n'umukuru w'igihugu i Gitega. Abamutegereye bari babizi kubw'amasoko yacu. Abo bateguye ubwo bwicanyi ngo bamukurikiraniye hafi kuva akiva muhira iwe ku Kigobe, bitwaje bisasu bita roketi n'inkoho bita mu mpfunyapfunyo mikarashi hamwe na pistola
abasirikare batandatu ngo nibo bari bamutegereye biyambitse inkofero zisa n'urwatsi ruto bita bive vere. Amasoko yacu avuga ko abo basirikare bari mu micungararo y'ahitwa Cale du Nord kuva isaha imwe yo mu gatondo, bigira nka bamwe baba bari ku mabarabara amwe iyo abategetsi bakuru bagira barengane. Uwarashe rokete uwo musirikare yari mu buraruko bw'ibitaro Lokalidi ngo niwe yateye rokete umuduga wa Adolphe Nshimirimana ucatsa kinyoteri co gukata kugira ufate ibarabara ry'igihugu nimero 1. Amasoko yacu asigura ko uwo muduga wo mu bwoko bwa Toyota Hilux wari ugeze ku masanganiza y'iryo barabara ry'igihugu nimero ya mbere, barabara ryitiriwe Mwambutsa hamwe n'ibarabara ry'uwa 28 Munyonyo ubu ryahindutse izina ryitirirwa Mwezi Gisabo. Umwe mu masoko yacu yatubwiye ko wateye rokete yoba yaragize ingorane y'ubuhinga yatumye umuduga udasambuka. Iryo soko ryacu rivuga ko rokete yatewe isa nk'iyaguye ku muduga nk'ibuye. Abandi basirikare batatu ngo nibo baciye basatira umuduga barasa urutavanako amasasu bakoresheje Kalashnikov mu Gifaransa. Amasoko yacu avuga ko babiri muri bo barebana n'imodoka, bakaba ngo barasa bagenda bagana ku muduga. Uwa gatatu ngo niwe yahohosheje na pistola Liyetona Generali Adolphe Nshimirimana amusanze mu muduga, kuko ngo naho yari yashoboye kugurura umuryango Adolphe ntiyigeze ashobora gusohoka. Irindi soko ryacu rivuga ko abonye amasasu ari rutavanako ku mpande zitandukanye. Adolphe yavuze ati baratwishe basha. Uwitwa Jean Bosco Masabarakiza n'uwitwa Kiza bari kumwe na Adolphe Nshimirimana nabo nyine barishwe muri ico gitero cahitanye umuhisi Liyetona Generali Adolphe Nshimirimana. Umureretsi nawe yari ari hafi aho ngaho. Amasoko yacu yemeza ko hari umusirikare yari ajejwe kurereka ko atabaza gutabara. Uwo musirikare ngo ntiyigeze asohora urusasu na rumwe kuko atawigeze aza gutabara igihe haba ico gitero camaze umwanya muto cane. Hari uwundi mushoferi yari ajejwe gutwara abo basirikare igikorwa giheze. Amasoko yacu avuga ko bahejeje kwica Adolphe Nshimirimana umuduga waciye uza bawutarukiramwo baragenda. Abasivile ngo nibo baciye bakora akazi kabo ko kuzimanganya uwo muduga. Amasoko yacu amenyesha kandi ko n'Igitega hari uwundi murwi w'abasirikare wari urindiriye Liyetona Generali Adolphe Nshimirimana iyo bishika akarokoka muri uwo mutego w'i Bujumbura. Imyaka 7 inyuma y'ubwo bwicanyi kuwa 2 Myandagaro 2022, mw'ijambo ryiwe imbere y'abagumyabanga bari bakoraniye kuri Nyabagere Conference Center, umunyamabanga mukuru wa CNDD-FDD yavuze ko kubona Adolphe Nshimirimana yarakoraniwe n'abantu benshi kugira bamukuremwo umwuka bisigura ko yari akaze. Reveriyani Ndikuriyo asa kandi nk'uwavuze ko n'abazungu bagize uruhara rudasanzwe mu igandagurwa rya Adolphe Nshimirimana. None nk'umuzungu yaje kumbaza mu biro ngo mbega ubu ko Generali Nshimirimana avuyemwo ninde atwara imbonerakure? Twarakubititse kweri bashanjewe ndabaza none Generali niwe atwara imbonerakure? None mwebwe ko muri abazungu mufise amaserivisi de senyema, inzego z'iperereza akomeye ku isi, mwari muzi ko Generali atwara imbonerakure? We ntubona ko namwebwe mugize ahatemba mutakimenya ukuri? Jewe navuze uko nyine. None ari mu biro iwanje yavuga ngo sibyo uko nyine, mugabo uca ubona yuko ikintu kibaye ngaha singaha kiba ari sheni ndende cane. Umuhisi Liyetona Generali Adolphe Nshimirimana urupfu rwiwe n'abazungu barugizemo uruhara rukomeye cane. Kuwa 3 Myandagaro mu mwaka 2015, umukuru w'igihugu Pierre Nkurunziza yaravuze ijambo ryo guhumuriza aho yahaye inzego z'umutekano iminsi 7 kugira zibe zamenye azafashe kandi zashize imbere y'ubutungane ababisha bagandaguye Generali Adolphe Nshimirimana. Ifatwa ry'agasakisaki ry'abahoze mu gisirikare ca kera Gisfabu niryo ryakurikiye. Ubwicanyi ndengabutungane nabwo nyine bwarabaye. Kuwa 13 Kigarama mu mwaka 2016, umupolisi Renova Nimubona yari apfungiwe Igitega yaragandaguwe n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD. Bisobanura ko
bariko barahisha byinshi ku byaranze urupfu rw'umuhisi Liyetona Generali Adolphe Nshimirimana. Biboneka ko naho ubutegetsi bwavuze ko yishwe n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi, ariko biraboneka ko umugambi wo kugandagura Adolphe Nshimirimana wabaye umugambi ukomeye cyane kandi wateguwe n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD, ariko ubu ngubu bakaba batabyemera. Hari amakuru menshi atandukanye arabana na politike tuba turiko turabategurira. Ico usabwa nta kindi, niba wipfuza kuzajya ba mu mbere bashikirwa n'amakuru n'ibiganiro ducisha kuri ino mboneshakure imwe rudende idushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Ico usabwa nta kindi, pyonda kuri sabone kugira ngo uko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije banywanyi bacu.